mette la paro, mette la paro, mette la paro, unisci ma non ti puoi girare la paro, non ci puoi girare la pari che si puoi girare, non ti puoi girare la pari non ti puoi girare la pari fai almeno 10 sopra quella capo sopra c'è la capo è facile buona estate come è scendente ti stanchi però